Mông anai Jrai New Free bơni tơpă anih pơplai khăp ăp ƀing abih bang ană tring ƀôn sang Dega kơsem lăng kơ mơi yơh tlĕ anai. Yua anŭn mơi yơh tlĕ anai lĕ kiăng mơtă mơtăn lĕ yom thưr kơ tar ƀar lŏn ala kơ mơi anai pơanăp. Yua dah ih ƀuh laih, ră anai lĕ hmâo lơ 15 laih, klah blan laih. Yua anŭn klah blan anai lăm lĕ Yuan ñu tŭm hơdră, Yuan ñu tơlơi Yuan ñu yua chiến lược anai kơ tơlơi đấu tranh với pơkơdơ̆ng hăng mơnuih Dega ta hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn ră anai lĕ ta ƀuh ñu nao lu jơlan, mĕt wa ah, ñu ƀu hmâo nao ôh kơ tơlơi pơrŭng tơ ih. Ñu kăn nao lĕ mơ̆ kơ tơlơi pơtơnap tơ ih, ră anai ñu nao hăng tơlơi đăp năng lĕ ñu nao plư mơ̆ng kông ngăn, plư mơ̆ng bruă mă. Anŭn kơ tơlơi tŭm klum kơ mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpơi mĕt wa ah, ayŏng ƀôn sang, mơi ƀuh lŏm ta hơdră. Samơ̆ mơi pơhiăp lu mơnuih čang, lu mơnuih mơ̆ ƀu čang, yua kơ ñu ƀu čang lĕ ñu ƀuh tơlơi abih bang bruă ngă anai kơtang kơ Yuan plư kơ ñu, Yuan lĕ ƀing ñu lĕ tŭ plă tơngan arăng. Yua anŭn ñu ƀu thâo nao ngă ôh, kơnơ̆ng ñu hmư̆ anai čơgah, ñu hmư̆ ôh thông tin dua gah. Pơ ƀing hmư̆ ră anai lĕ, ƀing ană ƀôn sang Dega ta dŏ kơƀah kơƀuč anai, sĕ huă ñu ƀơ̆ng hmâo, ƀing lŏn ala abih anai, ană biă abih ngă hlŭn arăng, ƀing anŭn ñu dŏ hmư̆ tơlơi pơhiăp mơi mĕt wa ah. Yua anŭn tơlơi hmư̆ anai lĕ abih bang bruă ƀu djơ̆ ôh mơi pră ră ruai pơtă mơtăn ƀu kiăng gih tui abih bang mơ̆. Tŭm djơ̆ lĕ ih tui, tŭm ƀu djơ̆ lĕ ih hmư̆ ôh. Yua dah kơt lĕ, yua dah ƀing ih dŏ plă tơngan ih ƀu dưi ngă ôh. Hiư̆m ƀu dưi ngă, tơdah ih kiăng pơkơdơ̆ng hăng ñu, tui mơ̆ ră ruai lu wơ̆t ih khŏm hrăm tơlơi phiăn ñu kah ih thâo pơkơdơ̆ng kơ ñu. Tơpul ta anai kơčŏng čah kơ anai ngă hma mĕt wa kơ hmâo tŭ biă, ơi yă ta đưm đă hlâo dih. Mơ̆ ñu nao ƀuh hma ñu ƀu rơbit ôh. Čông rơbŏk gă ñu. Leh kơ pơtlot thâo sah. Dua mơta ñu ƀu lui ôh. Leh čang apui. Apui kơt ñu yua, apui anai ñu yua, ƀu djơ̆ ôh ñu nao blung ñu yua apui mơ̆ ñu yua rơbŏk hlâo. Rơbŏk ƀu tơma ñu sah kơ. Anŭn kơ ñu thâo čŏng glê. Ră anai ană ƀôn sang ta hmâo pha ria lăm mơ̆, brơi gih thâo djă tlâo kơtrĕč anŭn. Gih khŏm hrăm tơlơi phiăn ñu lu. Anŭn yơh gih dưi pơkơdơ̆ng hăng ñu. Anŭn lu mơnuih lĕ anŭn đơ kiăng hrăm tơlơi Yuan, kơ kiăng hiăp hăng Yuan. Pơ tơdah ta lĕ ƀu kiăng ôh hrăm tơlơi phiăn Yuan. Ƀu kiăng ôh thâo tơlơi ñu. Pơ ră anai ta hmâo bruă hlơi, hlơi mă lŏn lĕ. Ta kiăng hrăm hĭ Mi, hrăm hĭ Prăng, hrăm Trung Quốc. Ƀing anŭn ñu mă lŏn ta mơ̆. Ƀing anŭn lĕ ñu mă lŏn ta ôh mĕt wa. Tơlơi anŭn yơh kơ mơi ră ruai mơtă mơtăn brơi ană ƀôn sang Dega ta. Abih bang bruă brơi thâo mưn thâo ƀuh kơ tơlơi anai. Hơdră anai. Ta mưn ta ƀuh kah ta thâo ta dưi ngă. Tơdah ta ƀu mưn ta ƀuh ta ƀu dưi ngă samơ̆ ta kơ ôh. Ih ƀuh arăng pơhmutu tơlơi hơdip ta rĭm čô pul yua mơnuih. Đa lĕ yua mơ̆ng pran ta mĕt đa. Čoh pơtâo, čoh kưl tơlŏ. Leh dơ̆ng teng pơsơi ta mĕt đa. Samơ̆ ñu hmâo yua mơ̆ng tơlơi pơmĭn ñu anai hiư̆m pă. Ñu thành công, hmâo thành công ôh Yuan lĕ. Ñu tui, hmâo lĕ tui, yua hơget lĕ. Ñu tla hăng pran ñu či. Anŭn mơ̆ng ih kơtang ih yua hăng pran, pơmơ̆ng ih tŭ lĕ ih yua hăng tơlơi pơmĭn. Anŭn kah ih tui jing bruă. Yua dah abih bang hơdip lŏn ala anai lĕ abih ta khŏm ngă kah ta tui, ta ƀu ngă ƀu tui. Mơi kăn lĕ lĕ gih dŏ ƀơi plă tơngan gih anăm ngă, ƀu djơ̆. Gih khŏm ngă gih hmâo tơlơi hơdip. Gih khŏm pơkơdơ̆ng kah gih hmâo tơlơi mơak. Tơdah ih hơdip ƀu hmâo tơlơi ngă ôh, ƀu hmâo tơlơi pơkơdơ̆ng ôh, hiư̆m pă lĕ ih hmâo tơlơi mơak lĕ mĕt wa ih ƀôn sang. Anŭn yơh, hmâo tơlơi mơak ôh. Pô pơhiăp Yuan ñu lĕ anŭn nơi nào muốn có tự do, nơi đó phải có đấu tranh. Hmâo anŭn kah hmâo sinh tồn anai yơh. Tơdah nơi anŭn ƀu hmâo ôh tơlơi đấu tranh ôh. Ƀu hmâo bruă hơget ôh kơ mơguah tlam dŏ nanao mă nanao hiư̆m pă. Hmâo tơlơi hơdip, ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Jing nô lệ suốt đời anŭn yơh. Hlŭn kơ Yuan rĭm hrơi mông. Ta hmâo tơlơi hơdip ôh. Ka ƀu lĕ ôh ta pô, ană biă čô čĕ ta ƀă lĕ anŭn, ƀu hmâo tơlơi hơdip ta. Tui hlơi ñu kiăng taih ngui, tui hlơi kiăng hua ngui yơh. Yua anŭn thŭn blan anai yơh, abih bang bruă hơdră, brơi ta thâo krăn, brơi ta ƀuh pơñen. Bruă hơget ta ngă laih. Bruă hơget ta ƀu ka ƀu dưi ngă. Anăm pơmĭn ôh kơ mơi lĕ ruă ƀing gih dŏ plă plă tơngan arăng gih ƀu dưi pŭ ƀu dưi hơget hmâo, mơi kiăng gih ƀuh abih bang bruă gih pơmĭn ih pô. Anŭn ayŏng adơi mơ̆n sang mĕt wa khŏm dŏ dŏ čar ngă ñu thâo hiăp hăng arăng. Tơdah ƀu hmâo ƀing ih mĕt wa ayŏng adơi plơi pla dŏ ƀut wa anai lŏn čar tơpơngư tih. Tŭ ƀu mĭn khă dah tổng thống, khă dah ră djăp tih anai rơmô, arăng ƀu dưi ngă ôh. Yua lĕ rơnŭk, rơnŭk hăng tơlơi anŭn keh găl. Rơnŭk anai lĕ ƀu djơ̆ rơnŭk pơsua mơnuih, ƀu djơ̆ rơnŭk lĕ xâm lược xâm lăng ôh rơnŭk anai. Ƀu djơ̆ rơnŭk yua mă kô̆ lŏn ala ôh. Rơnŭk anai rơnŭk tơlơi keh kal tơlơi dơ̆m tư̆ dơ̆m đơr. Tui kơ mơi pơthai anai kiăng, pơmĭn đôč kiăng. Pơ ană plei pla ƀôn sang Dêga hơtuh hơpŏh rơbăn pơ tơlơi dih anŭn. Ƀu kiăng ôh, kiăng dŏ hăng Yuan anai, hiư̆m pă tui mơi mơ̆ng ngă. Mơi tui tui mơi jơh hiam. Tui mơi jơh năr kâo pơ Mi pô phat kơđi dih. Arăng ƀu ngă bruă ôh. Anai yơh. Mi lĕ ñu mă bruă, ñu mă bruă riêng kơ bất cứ nước ƀơi ôh. Mi lĕ mă bruă kơ tŭm klŭm. Ƀu djơ̆ ôh, ƀu ih kơnăp ih, ih rơkâo ƀiă ih, rơkâo ih, ñu djru ƀiă ih. Ñu kiăng djru ih. Ñu djru ih. Samơ̆ ană ƀôn sang ih ƀu tŭ ư ôh, tui kơ ih ngă anŭn hiư̆m pă. Ñu thành công, ñu dưi mơ̆, ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm abih bang ră anai lĕ biă mơ̆ng tơpă arăng ngă pơmôtô sa boh sang. Kâo pơmôtô anŭn ih mơ̆n thâo kơ lŏ ayŏng adơi met wa. Ha boh sang kơ ta sang Jrai anŭn, đa lĕ sang Đê anŭn. Ha boh sang lĕ ñu hmâo kai ñan, hlâo ñu truh tring anai yơh. Kiăng truh pơ tring kơ ta ñu hmâo pă mang ta yơh mŭt pơlăm. Anŭn kah. Bruă anai hmâo pha riao. Ană ƀôn sang ta yơh prŏng. Lĕ dŏ pơlăm, pô ƀă bruă, pô dŏ ƀơi tring, pô dŏ tơkrah lan. Anŭn ană ƀôn sang ta anăm čruk ôh, mơi ƀu kiăng hrăm Yuan ôh, mơi ƀu kiăng hmư̆ tơlơi phiăn, tơlơi phiăn ñu ôh. Ñu hiam tơlơi phiăn ñu anŭn tơlơi phiăn ta, ƀu djơ̆ ôh. Yua dah ta ƀu hrăm tơlơi phiăn ñu anŭn, ñu tŭ juă ta. Ñu nao pơ sang čŭt tuan čep anŭn, ñu nao mă ih lĕ ƀu kiăng yơh mơ̆ng tơlơi phiăn ôh, ñu nao, ih nao pơ hmua, ñu nao čao pơ hmua. Ih pĕt đih krah mlam, ñu nao čao mă ih krah mlam. Ih huă asơi mơ̆ ană ih, ñu nao mă ih krah ih mơ̆ng huă asơi. Ñu hmâo tơlơi phiăn ôh. Yua ta ƀu thâo tơlơi phiăn ñu. Tơdah ih thâo tơlơi phiăn hiến pháp ñu hiư̆m pă, bộ luật dân sự ñu. Ñu huĭ kơ ih. Ta ih thâo lĕ đăp kơ lĕ ñu hiư̆m pă kơ mă bruă krŭk anai, hiư̆m pă kơ mă bruă kơ tơlơi phiăn hă bruă anŭn kơ ih pô. Ta tơlơi phiăn điều này, điều này ñu. Tôn giáo ñu găt điều 24. Anŭn yơh. Lĕ kơ ñu anŭn. Tôn giáo ñu lĕ tự do. Lĕ ñu lĕ nhà nước bảo hộ. Điều 24 khoản 5. Pơ luật điện thoại đăm sĕ mơ̆. Lĕ luật ñu iâu luật thông tin cá nhân. Hmâo mơ̆. Ih khŏm răk thâo kơ lĕ anŭn. Ñu ƀu khĭn ngă kơ ih ôh. Tơdah ta ƀu thâo hiư̆m pă. Ih ƀuh ƀing cán bộ nhà nước hơnai, ană Đảng Cộng sản Việt Nam yua tơm hơnai. Ƀu hmâo sang hră ôh. Ñu nao pơ ih, ƀu hmâo hiăp pơ ih lĕ phép ôh ñu nao pơ ih. Mai tao tăm ñu iâu ih. Ñu thâo krăn ih wa ñu, thâo krăn ih ayŏng, thâo krăn ih ơi ñu ôh. Thằng mày tăm ñu lĕ kơ ta ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆, ta lĕ mă bruă công chức nhà nước lĕ. Ñu lĕ ƀu hmâo hiăp tơ anŭn. Trường hợp ih mơnuih soh laih. Tui hlơi ñu kơ̆ng pia. Pơ ih mơnuih arăng iâu anŭn glăk. Thăm dò đôč. Ñu điều tra ih pham mơ̆. Pơ ih soh laih anŭn hmâo kơtrang ih soh laih ñu puăi tui hlơi ñu ñik yơh. Asâo bui tơtŭ ñu lĕ kơ ih. Anŭn yơh. Pơ ih mơnuih kơmăt anŭn điều tra anŭn ča sang anŭn hiư̆m pă ih thâo pơ anai thâo pơ adih hiư̆m ñu iâu hiư̆m pă mai tao anŭn ñu lĕ. Ih ƀuh luật ứng xử luật ƀơi anŭn. Bộ luật dân sự ƀơi anŭn, bộ luật hiến pháp ƀơi ñu tôn trọng con người anŭn. Ñu vi phạm điều anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi kơ mơi yơh tơlơi biă, ruă ruê brơi ană ƀôn sang ta thâo khŏm thâo tơlơi phiăn. Dah ta kiăng mă bruă kơđi čar, ta khŏm thâo tơlơi phiăn ñu. Anŭn kah. Pơ dah ta lĕ ôh kâo ƀu kiăng mă bruă kơđi čar anŭn, tơlơi anŭn ta dŏ kreh kơ anăm hiư̆m mưč ayŏng anai mưč tơ tơ ôh, đa lĕ tơ anŭn, đa lĕ tơ anai ôh, kơ tơrŭng tơ pơrŭng tơ ih. Dah rĭm čô ană ƀôn sang ta. Tơdah rơnŭk ta anai lĕ ta lĕ tui kâo pô, lĕ lu ayŏng adơi ƀôn sang ta, ta ƀu thâo ôh tơlơi Yuan. Ƀôdah ta ƀu thâo ôh tơlơi Jrai, ta ƀu thâo tôm ôh. Kah tơlơi Jrai pă, tơlơi Jrai lĕ ta hrăm ƀing đaŏ lĕ ñu thâo. Boh hiăp Ơi Adai. Ñu thâo ih tơlơi Jrai. Wơ̆t čih, wơ̆t đŏk. Pơ tơlơi Yuan ta ƀu thâo tơ mơ̆. Ƀuh mơ̆, tơlơi ñu hmư̆ mơ̆, tơlơi ñu hiăp. Tơlơi anai, črăn anai, črăn anai. Ih đŏk kơ, ih kơ kơ mơ̆ mơ̆. Yua anŭn tơlơi kơtŭng klôm ruă ruê kơ mơi mơthưr anai lĕ, mơi kiăng pơčŭt pô dih, pơčŭt pô anai, brơi ană ƀôn sang ta kơjăp. Brơi ih khŏm ngă, ih khŏm pơdah. Anŭn kah ih dơ̆ng. Tơdah mơi lĕ kơ tơbiă đuaĭ đuaĭ lŏn čar kơ pô. Kơ thâo mă bruă yơh anŭn. Tơnap mơ̆. Yua kơ tơnap, ƀing ih ƀu hmâo sa mơta kơ ôh. Rơnŭk anai, ih ƀuh rơnŭk anai. Prăk ih tui ngă. Hmâo prăk ih tui ngă. Hmâo prăk tui ngă. Khă dah ih nao čar Mi anŭn mơ̆, ih nao kiăng nao phat kơđi. Kiăng nao pơtlaih nao biểu tình hă, ih khŏm hmâo prăk ih thâo nao. Ih sang ră anai, hrơi anai. Nao mơ̆ huă anai. Pơ ih nao mŭt quốc hội, prăk mơ̆. Dŏ Việt Nam hmâo phara lu. Abih bang bruă, ih kiăng tloh pơngiao khŏm rơngiă prăk yơh. Yua anŭn ta hơdip ră anai lĕ abih bang, kiăng ta Yuan biă xử lý với tình huống chiến lược. Ñu yua về đất đai, về chính trị, về tôn giáo. Ta ta khŏm hơdră, ta thâo pơñen. Tơlơi đaŏ hiư̆m ñu, kơđi čar hiư̆m ñu, anŭn kah thâo mưn yơh, anŭn ta thâo tlah, tŭ ƀơi djơ̆, ƀơi ka ƀu găl, ta mă. Yua anŭn yơh tơ ƀôn sang khăp ing, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, mơhŏk mơak ƀing ih sem dlăng, tơlơi yet lĕ mơi tơlơi čun ƀiă Jrai New Free anai. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah đĭ lu kơ tơlơi pơhing, mơtă mơtăn, tơlơi ană čar kơmar ta tŭ kơƀah lŏm ta, yua anŭn yơh, arăng tŭ juă. Yua anŭn anai ih ƀuh mơ̆, yua anŭn anai, ñu huĭ pơmă kơ tơlơi ta gum gôp. Tơdah ta hmâo tơlơi gum gôp ñu huĭ kơ ta ôh, ih ƀuh mơ̆. Kơnơ̆ng ih mơñum mă kơphê tra kơ tlam đôč, ñu mă lăm mơ̆. Yua kơ ñu huĭ lĕ, ñu huĭ ih gum gôp ruai tơlơi anai tơlơi adih huĭ pơtlưh tơ ñu. Ñu ƀu huĭ ôh kơnơ̆ng Mi ôh, ñu ƀu huĭ ƀai lŏn hai Mi ôh, ñu huĭ tơlơi ană ƀôn sang ta gum gôp anŭn ñu huĭ ră anai. Mi lĕ ƀu hmâo tơlơi tui, ană ƀôn sang ta tơlơi tui. Wăt ƀing ană ƀôn sang kơmơi, wăt pơ Mi tih hmâo tlâo črăn anai, ñu huĭ mă. Ih ƀuh ñu tơm ta đa Pro, đa Việt Tân, đa khủng bố ñu lĕ ta ih ƀuh. Tui hloi ñu tơm yơh. Anŭn mông anai Jrai New Free mơčih bơni abih bang ruai ƀôn sang kăp ing, mơ̆ng mơnit mông dah dơ̆ng tơlơi krăp hrơi mông Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang brơi kơjăp hăng ană lŏn ala Dega ta pô.